Native oh. Pataan lang. Native. Nice. Nice shot. Nice. Libre. Laki. Lapad oh. Nice. Gumilid, gumilid. Ayun pre, sa gilid oh. Ayun pre, gagataw na. Baba ata pre. Ayun pre, sa pool pre, galing. Yun. Nice. Native. Nice, nice, nice. Nice. Huwag mo pre persen. Nice, may pang iyaw na. Iyaw na mga manok. Pre. Sabit mo muna. Ay, wag yan. Amin na dito yung baril. Amin na dito yung baril. Dito, amin na dito. Dito, pre. Okay, ayusin mo muna, pre. Panis! Native, oh. Pataan lang. Native, panis. Sige, pre. Teka lang. Sige lang. Teka, alangan sa po. Sige lang. Piyasahan mo. Ganda, hala. Kalmahan mo lang. Ayan pre, gagataw na pre. Nice! Nice shot. Larga mo lang muna pre, pagurin mo muna. Di pwede, sasabi tayo. Dodoblehan na lang natin. Sige. Naku, nagbaon. Baon yun. Hindi, nagbaon ba? Oo, nagbaon yun. Hindi, nagilalim na yan pre, sabit. Kaya? Kaya. Okay oh. Mamaya na. May reserve ka pa naman bala. Bala, pati. Reserve mo na yun dun. Yaman mo na siya dun. Amin na dito yan pre. Hindi, ano? Kita mo pa ba? Dali pre. Yan yung native. Nice! Lucky! Yan! Nice shot! Bumalik yung native pre! Lucky! Lapad oh! Ganda ng kulay oh! Lucky! Sarap iyaw na ito guys! Pakak talaga, pakak! Manamis yan pre! Nagmamantika pre! Lapad oh! Sheesh! Katuturo ko sa'yo, na-late ko lang i-set up yung video natin. Oo pre, pero sayang, hindi ko na video pre yung pagputok pre. Amin na yung baril. Amin na yung dito. Mamalaglag pa dyan. Sumabit? Ay, naku, nakangawit na ako. Hindi ko na video pre yung pagputok pero sa pool guys. Sayang. Tinuro ko kasi sa kanya eh. Kung nasaan, di niya nakita kanina. Bababain ko na pre. Baba na tayo pre. Madami na tayong huli. Saan ba? Kid pre. Ay na dito yan pre. Please pre, tingnan mo muna yung tama. O kung baon. Sagot pre. Tayo na pre, galing yung tama pre. Masik na makawala. Pati na lang. Buti nabutan. Tang na. Mission!
Native na native, baby. Alis. Yung isa pa, yung isa pa. Oh, yung isa pa, oh. Ayan guys, yung isa pa. Sisipukin na natin. Ayun. Buhay pa, pre. Ha? Buhay pa. Ayun o. Ayun o, nakaangat. Maangat yung buntot. Ayun o. Oo nga, pre. Inihanap pa. Baka pwedeng barilin pa ng uli ng isa pagka ano. Sabit, pre. Yun. Pre, naku, pre. Nice. Galing talaga ni parang Arnold ko. Hunters na hunters. Nice, nice, nice. Gilalarga ko, pre. Oo. Nice, laki na ito. Nakabuhol, pre, dyan. Pre, nakabuhol, pre. Guys, kuha na namin. Hinila pa namin yung kahoy na malaki, oh. Nasabit dun, eh. Nice. Ganda ng huli namin. Pakak. Sheesh.